La responsabilidad ambiental comienza en casa y en las escuelas. Las escuelas juegan un papel crucial en la educación ambiental. Empresas también están comprometidas con la sostenibilidad. La ciudadanía se moviliza para crear un impacto positivo. Cada pequeña acción cuenta para un futuro más verde. Juntos, podemos hacer la diferencia y proteger nuestro planeta. Iniciativas que comienzan en casa se extienden a la comunidad. El cambio comienza aquí y ahora, todos somos parte de la solución. Gracias por unirte a este compromiso ambiental. La responsabilidad ambiental es crucial para nuestro futuro. Hoy hablaremos de las 4 R: reducir, reutilizar, reciclar y recuperar. Reducir nuestra huella de carbono es el primer paso. Reutilizar objetos puede ayudar a conservar recursos. Reciclar es fundamental para disminuir la basura. Recuperar implica restaurar ecosistemas dañados. Todos, empresas y ciudadanos, debemos actuar ya. Juntos, podemos asegurar un mundo más verde.